Malɛ, malɛ, Gɛw Gatluak. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Welcome. Ɛ ner. Nyuɔn ti mal mi gɔaa. Welcome. Mal, mal di̱i̱t, mal mi gɔaa. Cä yɛ ner, cä yɛ ner nɛy ti naath wan, ciar ni jɛ. Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔ̱a̱rä rɔ. Kɛ naan diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Manuel Radio, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn a Isaac Kɔk Kui̱ Ruac, mal mi gɔaa. Gua̱n diaal dee kɔn thi̱n jɛ yɛ ner, yɛn ɛ yɛ ti Gɛw Nyuɔn, well rest. Ben and Peter David. This is then the war by there. Two there. You're welcome. Maria nɛy dee kɔn tɔ. Banɛ ti tɔt, tɛm banɛ kɛ liŋ, wi̱i̱ ti tɔt bäth. Mi nhiam kɛn kɔn lät, kɛn kɔn tuɔɔk, ti tuɔɔk rɛy wecdan. Ŋäc kɔn bɔ tek ti ŋuan tekɛ thi̱n, ti ŋuan ti wee. Wec a thia̱a̱ŋ kɛ riɛk kɛɛliw. Thilɛ riɛk mi lɛl dak a tɛm. Wec riɛrɛ kɛɛliw. La update, walɛ kɛ run waŋ mɛ, ŋot a thilɛ mi ci ni jɔɔc la mi lɛy rɔɔdɛ. Ka thi̱n kɛ ŋɔaani diaal, yɛrɛ kɛ ta̱a̱ diɛn tekɛ thi̱n. Ko̱r gua̱n in nyieny na thi̱n thilɛ ta̱a̱. Bɛ nyieny ɛn ta̱a̱ ɛn jɛ ɛn. Mi kiɛn kɛn yɛ liŋ tɛmɛ ci na nyieny wanɛ mɛ ŋot la naath nyieny yɔɔk kiɛ whatever time ci ji̱k nyieny. Ko̱r cɛ wä raar. Kɛ ɣöö ko̱r bɛ dhil yiëk te thi̱n kɛ ɣöö ciaŋ ma ni ci ca nyoth ɛ jɛ wut jäŋ. Ci raar rɔɔdɛ bä pal näk. Ci rɔ bä pal näk gɔaa ni wä bia näk ni rɔ bɛ ji̱ näk kä näk jɛ. Jɛn dan in bi te thi̱n mi wi̱i̱ rɔ bä pal ɣöö näk ni ji̱. Kalas, you loser. A ji̱n loser näk ni rɔ. Kɛn kɛn mi̱eth yio̱o̱nikiɛn kɛɛl. Tin jäl kɛ kɛ kɛɛl tin kɔn in kɛn ɣɔr kɛn kɛ. Kɔn canɛ bi rɔ bi param mi ya kɔn mi dämandan mi go̱o̱r kɔn mun kɛ jɛ kɛɛl. Kɔn mun dan thilɛ gua̱n nööŋ yɛ thi̱n a wut jäŋä. Kɔn wut jäŋä canɛ jɛ ŋa̱c cɛ liɛny ni rɔɔdɛ kä buɔ̱m kɛɛliw, buɔ̱m kɛɛliw, gua̱n te buɔ̱m wec thi̱n kɛɛliw, cɛ rɔ liɛny thi̱n, cɛ rɔ liɛny thi̱n, cɛ rɔ liɛny thi̱n. Ɛ la ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ku kɛn lɛ guɔ̱rä kɔarkiɛn, kua lɛ guɔ̱rä ni ɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɛr ɛ kɛ kɛɛl, kua lɛ guɔ̱rä kɔarkiɛn. Which is ɛ la ɣöö cɛ dee mɛ tuɔɔk inɔ, wec ɛmɛ go̱o̱r kɔn ɛ bɛ ruɔ̱w bɛ dɛm. Cä gɔaa. Go̱o̱r ɣöö banɛ lät thi̱n ɛ bum.